wa Ruto kwambĩĩa ũnĩ, Ngavana Malombe ayenda aki yĩthĩwe. Mwalĩ Kamboni wa Wiper nĩwatetea kĩvĩla kya ũyumbe Kitui Rural na kũmũmandanĩa nthĩ Nyamai wa UDA. Abdulswamad Nassir wa ODM nĩwe ngavana mũsakũe Mombasa, Fernandes Barasa aisinda Kakamega. Na ene nthĩ ma Kibwezi kũya Makueni kwenda ũsĩ wa Athi ũthew'e nĩ kenda matetheke. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. No tũvikĩe na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩĩe na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, hashtag nĩ Ũsakũani 2022. Na twĩambĩa nĩ kana ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yambĩĩa kwĩthukĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ majaji mũonza ma koti wĩ na ũkũmũ wa Supreme matongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya ũmũnthĩ kya kũvangĩĩa ũndũ ĩkoani yĩĩ ĩkwĩthukĩĩw'a, Koome nĩwaweta kana maũndũ kenda manene ala manathakiw'e nĩ ngalĩko ya ũsikatani nĩmakwĩthĩwa mayĩthukĩĩw'a na koti ũũ kumya ũtw'ĩo twĩvikĩĩa matukũ 5 mwei twathi wa kenda, na ĩndĩ nĩ wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Syĩkalo sya mbee sya kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ala matangaasw'e nĩ IEBC nĩsyambĩĩa ũmũnthĩ Supreme Court. Aũngamĩte ĩkoani yĩĩ, Mwandu Justice Martha Koome nĩwatw'a kana makoani mũonza ma kũleana na ũsindi wa mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩmaĩle ũkwatanywa na kũtw'ĩka ĩkoani yĩmwe. Ĩngĩ makoani elĩ nĩmekwĩtheka ĩtina wa kũlea kwĩanĩsya kĩthimi kya kwĩthukĩĩw'a. Koome nĩwakũlya IEBC ũkũsĩnĩ wa mũandĩkĩthya wa Supreme Court ĩvikĩe na kũtala kula nthĩnĩ wa ituo 15 sya kũkũnĩa kula na kũnengane livoti yoo nthĩnĩ wa masaa 48. Ũtw'ĩonĩ ũngĩ mũnene nĩ kana makomishona ana alei nzamanĩ ĩĩ ya IEBC nĩmeetĩkĩlw'e kumya ũkũsĩ ĩkoaninĩ yĩĩ. The court has considered the seven petitions and the respondents thereto. We find that all those petitions raise similar issues and seek similar orders. Makoani ala Supreme Court yekyetheka nĩ ũkũlyo wa mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto wa kana makomishona Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi masiĩwe kwĩkũnĩa na syĩkalo ii. Ĩngĩ ĩkoani yĩla mũteti Moses Kuria ũnendaa koti kũmũkwatya na mavĩtyo mũteti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya Raila Odinga ĩũlũ wa nduthi ila syakũsĩwe kavindanĩ ka kũtangaasa maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya nĩyekwĩtheka. Ũtw'ĩonĩ wa koti, kũtalwa kwa kula ii ĩngĩ kwaĩle kũtwaĩw'a nthĩnĩ wa kaũnti ya Nandi, Mombasa, Kericho na Nyandarua, no kana kũĩkĩĩthya kana vai na ũtheu ĩsesonĩ yĩĩ. We direct the Inspector General of Police, in liaison with the Registrar of this court, to provide adequate security during the exercise of scrutiny. Na no kana kũthesya ĩũlũ wa ũito wa ĩkoani yĩĩ, Supreme Court yĩthĩwa yĩikunĩkĩla itina kenda ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ wa ũsumbĩ mbee wa kumya ũtw'ĩo wake wa mũthya. Mbee nĩ kana yo mĩtambo ya ũtũĩka, yaani IT system, ĩla IEBC yatũmĩie yaĩ na ũtheu na ya kũĩkĩĩka kũnengana maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kelĩ, nĩvethĩwa kwa nzĩa ĩmwe ĩseso ya kũtũma Form 34A nthĩnĩ wa mũtandao wa IEBC yalikĩlĩilwe. Ĩngĩ, nĩvethĩwa Form 34A mũtandaonĩ wa IEBC syĩ na kĩvathũkany'o na ila syeekiwe saii nĩ maagent ma syama ituonĩ sya kũkũnĩa kura, o ũndũ ũmwe na ila syaetiwe nthĩnĩ wa kĩsese kĩnene kya kũtalĩla kula sya ũsumbĩ kya Bomas of Kenya, na kĩnene nĩ kwĩthĩwa kũkũĩw'a kwa kula sya ũngavana Kakamega na Mombasa, o ũndũ ũmwe na ũyumbe ivĩlanĩ inya na ilĩ sya MCA kwĩthĩwa kwalikĩlĩĩile kwa nzĩa ĩmwe ũkũni nthĩnĩ wa kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ isionĩ isu. Ĩngĩ, Supreme Court yĩthĩwa yĩisisya kana ve na ũtonyekanu wa kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩthĩwa ite kũendany'a na ũtalo wa kula ila ingĩ ila syakũnĩiwe ateti ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Ĩseso yo ya kũtala, kũthũima na kũtangaasa kula ii sya kĩvĩla kya ũsumbĩ yo yatwaĩĩw'e ata, na ĩndĩ kana kĩ-mĩao, Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩweanĩisye ũtalo wa kĩkatiba wa kĩlungu kya 50 ũla wa kya kula syonthe na kula ĩngĩ ĩmwe ĩũlũ. We have a very long journey because the time is so strict and very short, remembering that we have to deliver a judgment on Monday. Na ii syonthe syeteelwe nĩ kũĩkĩĩthw'a nĩ koti mbee wa ũtw'ĩo wa mũthya kũnenganwa. Ĩkoaninĩ yĩĩ, nzama ya IEBC yĩ na mawakili kuma ngalĩko ilĩ, ngalĩko ya mwene kĩvĩla Wafula Chebukati na mawakili angĩ matũmĩtwe nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla Juliana Cherera, ũndũ ũla ũetete muutĩa. All the senior counsel can appear for IEBC so that the court is richer with submissions from all parties, so that we hear the Chebukati faction and the Cherera faction. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ o tondũ Mwaka waweta nĩ kana kwambĩa ũnĩ nĩw'o syĩkalo ikĩthaa siendeea, na ĩndĩ kwani kwĩthukĩĩw'a na twĩkwetye ĩmwe kwa ĩmwe vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩ o maũndũnĩ asu nĩ kana asili ma makoani mũonza nthĩnĩ wa koti wĩna ũkũmũ wa Supreme mayambĩĩa kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya ũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩ wamakũlya maĩkĩĩthye nĩmanengane ũtw'ĩo wĩna aki. Aineenea kyathĩnĩ kya mboya maovisinĩ ma ngavana mũsyĩnĩ wa Kitui, Malombe nĩwasya kana Akenya vai kĩndũ kĩngĩ mekwenda eka kũmanya ũw'o wa ũndũ maũndũ manethĩwe maithi. Lina Mũsangi na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Nĩ kaa ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma President ĩendee na ũsilwa kotinĩ mũnene wa Supreme. Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwathuthya asili ma ĩkoani yĩĩ maumye ũtw'ĩo wa w'o na haki kavindanĩ kaa metho monthe ma Kenya melekele vala ve asili aa. Tunangoja tukiomba Mungu awapatie judges of the Supreme Court wisdom so that they could be fair to both the UDA candidate and the Azimio candidate. As Raila said, we need to know the truth, not necessarily for his own sake, but for the future of this country, for posterity. Kwa sababu if we agree and start accepting fraud na wizi wa kura iwe part of our culture, nchi yetu itaharibika. Malombe aneenea mũsyĩnĩ wa Kitui kyathĩnĩ kya mboya kĩla kyatwaĩswe maovisinĩ ma ngavana wa kaunti ĩĩ kĩtongoeswe nĩ Bishop wa kanisa wa Katoleki vaa Kitui, Joseph Mwongela. Ĩngĩ nĩwakathĩĩa ndongoi itano ila inyuviwe kwĩya ungu wa mwavuli wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, akũelesya kana ũsindi ũũ nĩ wa Raila Odinga. Kiti ya Kitui Rural imekuja kwa Wiper with a huge margin, 19,009 something, vis-a-vis 10,000 something. A difference of 9,000, almost double. It's a huge margin. Mombasa pia imeingia kwa Azimio. Kakamega pia kwa Azimio. Kule West Pokot, Kacheliba alikuwa anapingana na mtu ya UDA, imeingia kwa an Azimio friendly party candidate. Wawili huko. Na sasa watu wameanza kusema, kwa kweli baba alishindwa ama kulitokea mambo ingine? Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũlike maũndũnĩ ma ũsakũani ũla watwaiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. David Mwalĩka Mboni wa kyama kya Wiper nũteteie kĩvĩla kyake nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũtwaiwe kwĩ ĩyoo kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural. Mwalika, na ũla walikile kĩvĩlanĩ kĩĩ mwakanĩ wa 2017, akwatie kula 19,745, vala ũla meũsindanaa nake Charles Mutisya Nyamai wa UDA ũkwatie kula 10,178. Ũsakũani wa kĩlĩo mbunge kĩĩ na isio ingĩ mũonza waleile ũtwaiwa matukũ 9 mwei ũũ ĩtina wa mathangũ ma ũkũnĩa kula kũlikana. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural na kyama kya Wiper, na ĩngĩ ũla e mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ vandũ va ĩlungu ya myaka 5, Boni Mwalika David, nĩwe mũsindi wa kĩvĩla kĩu kwa savalĩ wa kelĩ ĩtina wa kũkwata ũtalo wa kula 19,745 kũmũsinda mũvingani wake wa vakuvĩ Charles Mutisya Nyamai wa kyama kya UDA, vala Nyamai ũkwatie ũtalo wa kula 10,178, vala Mwalika wanengwa valũa wa ũsindi nĩ avisa mũnene wa kĩlĩo mbunge kĩĩ Winifred Nduti kĩmanyĩsyonĩ kya kũtalĩla kula kya Seku kĩla kĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza. I, the constituency returning officer, hereby declare that David Mwalika Boni of ID number 4415798 has been duly elected as the member of National Assembly for Kitui Rural Constituency in the election held on 29th day of August 2022. Signed, the constituency returning officer, Winfred Nduti Kitali, dated 30th day of August 2022. Mwalika ethĩĩtwe e mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ vandũ va ĩlungu ya myaka 5, vala ĩtina wa kũwetwa nĩwe mũsindi, wamatũngĩa mũvea onthe ala manaũngamie nake savalĩnĩ ya kĩũteti wa kũtetea kĩvĩla kyake, vala wamatha ene nthĩ ma kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural kũendeea kũthũkũma yĩngĩ kwa kĩthito na wĩkĩĩku. Don't want me have much to say, but I want to assure the people of Kitui Rural, I'm going to serve them better than the last 5 years. Nake mũvingani wake wa kyama kya UDA, Charles Mutisya Nyamai, kwĩsĩla mũtandaonĩ wake, na ũla e nthĩnĩ wa masemba ma kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ, nĩwonany'a kwĩtĩkĩla kũsindwa nthĩnĩ wa masemba aa, vala wamatũngĩa mũvea ala manamũkwatie kw'oko na kũũngama nake ĩvindanĩ ya kĩũteti. Kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural kĩna ũtalo wa akũni ma kula 55,000, ĩndĩ ala meyumĩlĩlya na kwĩkony'a nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ nĩ 30,089. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩnĩtawa Onesmus Kyalo. Twambe kuma Ũkamba na tũithi kĩsũanĩ na no maũndũ ma kĩũteti. Ĩtina wa ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa kwĩ ĩyoo kwĩyumĩlya kwa ũtalo o mũnini kũsakũa ngavana ũla ũkwoseleela ũtongoi kuma kwĩ ngavana wa myaka 10 Hassan Ali Joho, yu maũsũngĩo nĩmavikie na kuma kwĩ ũmũnthĩ. Abdulswamad Sharif Nassir wa kyama kya ODM nĩwe ngavana mũsakũe ĩtina wa kũkwata kula 119,083, vala mũvingani wake wa vakuvĩ Hassan Omar Sarai wa UDA ũkwatie kula 98,108. Angelina Musee na ĩlivoti yonthe. Ateti ala angĩ atano na ala me kĩng'ang'anĩonĩ kĩu mainavikie kũkwata kura ivika 1,000. Aineena ĩtina wa kũtangaaswa tawe mũsindi nĩ County Returning Officer Salah Ibrahim Yusuf, Abdulswamad na ũla aatĩanĩe na mũnini wake Francis Thoya nĩwathana kũthũkũma e mũamba na ala manasindanaa nake kũtwaĩsya kaunti ya Mombasa na mbee. Mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir ni wa kwanza kunyosha mkono kuwaambia ya kuwa hata baada ya matusi yote, niko tayari kufanya kazi na yoyote. Nassir, na ũla ũnathũkũmĩte ta mũyumbe wa Mvita kwa kĩlungu kya myaka 10, nĩwaelesya kana nũnavikĩĩe kũũmĩĩsya numangano syonthe kuma kũla kwĩ avinzani make, na yu ndevikĩĩa kũĩvanĩsya, ĩndĩ amakũlya mavikĩe kũkwatana moko na kũthũkũma ekali ma Mombasa nĩ kana kũete maendeeo. Mombasa iko tayari kufanya kazi na yoyote ambaye nia na madhumuni yake ilikuwa si matusi, lakini lugha iliweza kuteleza na akawa na nia sasa ya kuwa tunataka kuipeleka Mombasa mbele. Ndongoi ila eatĩanĩe nasyo evo ngavana ũla ũkuma kĩvĩlanĩ Ali Hassan Joho, mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM John Mbadi, na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu, katĩ wa angĩ nĩmavikĩĩa kũtanĩa ũsindi wa Abdulswamad. Pia niseme watu wa Mombasa mumeonyesha heshima kubwa sana ya kwamba mlikataa hii njama ilikuwa imeletwa na IEBC chairman Chebukati na huyu rafiki yake Ruto. We have painted Kenya blue. Si hapa peke yake. Tumeshinda Mombasa, tumeshinda Kakamega, tumeshinda Kakamega, tumeshinda Marsabit, tumeshinda Kitui Rural. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyaweta kana syĩ na mũĩkĩĩo na ĩkoani ya Azimio Oka, na ĩla yambĩĩsw'e kwĩthukĩĩsw'a ũmũnthĩ, nĩmakũvikĩa kũsinda na Raila Odinga kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano. Going forward, tunataka kutayarisha kwa sababu leo Supreme Court wameanza kazi. We believe ushindi utakuwa wa ODM Azimio, na Raila Amolo Odinga atapewa victory na kiti yake. Baba will declare, we want to win this election with at least 3 million votes more. Tumshinde mtu wa UDA na milioni 3 ama 4. Mesikia? Mujitayarishe, manake mimi nina hakika baada ya siku 65 kutakuwa election ya pili, na mara hii tunapeleka Raila wapi? Wapi? Ruto was selected by Chebukati, while Raila was elected by Kenyans. Na hivi karibuni, judgment ya Supreme Court itatoka, na itatoka iseme ni Raila Amolo Odinga. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũmine maũvoo mĩokonĩ ya ũsakũani na ngewa ĩno yĩ vaa ũtee na Kitui Rural na kaunti ya Mombasa. Isio ingĩ thanthatũ nitwaisye ũnyuvani kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo kauntinĩ ya Kakamega kwĩ na ũsakũani wa ũngavana, na vala Fernandes Barasa wa kyama kya ODM ũsindie na kula 192,929 na kũatĩwa nĩ mũvinzani wake wa vakuvĩ Cleophas Malala wa ANC na kula 159,508. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Rongai kauntinĩ ya Nakuru, Paul Chebor nĩwe mũyumbe mũsakũe na kula 70,021, na ĩndĩ aũngamĩte na kyama kya UDA, vala ũmũvalũkilye Raymond Moi wa kyama kya KANU. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya maũsũngĩo ma isio ila ingĩ ũsakũani ũũ ũtwaiw'e ta ilio mbunge sya Kacheliba na Pokot South kauntinĩ ya Pokot ya Ĩtheo kana West Pokot, vamwe na ward sya Nyaki kũya Meru na kwa Njenga kauntinĩ ya Ilovi. Ĩtina wa isio imwe kũthamĩwa ũsakũani kuma matukũ 9 mweinĩ wa 8, mũthenyanĩ wa ĩyo, ũsakũani ũũ nũtwaiwe na maũsũngĩo matangaswa nĩ IEBC. Masembanĩ ma ũngavana kauntinĩ ya Kakamega, Fernandes Barasa wa ODM nĩwe ũsindie na kula 192,929, aatĩĩwe nĩ Cleophas Malala wa ANC e na kula 159,508. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kacheliba kũya West Pokot, Titus Lotee nĩwe ũsindie kĩvĩla kya ũmbunge na kyama kya KUP e na kula 20,073. Kũya Pokot South Constituency ĩla yĩ West Pokot, David Kosing wa KUP nĩwe mũsindi na kula 28,225. Kĩlio mbunge kya Rongai kauntinĩ ya Nakuru, Paul Chebor wa UDA nĩwe wasindie na kula 27,021. Masindanonĩ ma ũ-MCA kũya kwa Njenga Embakasi South Ilovi, Francis Kimondo ũla ĩyũngamĩte na kyama nĩwe wasindie na kula 2,098. Kũya wodinĩ ya Nyaki ĩla yĩ kauntinĩ ya Meru, Fredrick Mbuchi wa UDA nĩwe waumie mũsindi na kula 2,026. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuja hapa. Support yenye nimepata kwenu, ati sasa mpaka saa hizi mimi naona nimepewa certificate kuwa MCA elect wa Nyaki West constituency ward. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki, na asante sana kwa viongozi wote wa UDA, wale wenye wamekuja na Kenya Kwanza family, na Mungu atatujalia, na wale wenye tulikuwa tunashindana na wao pia nimewashukuru kwa sababu tumekuwa na mashindano yenye ilikuwa na nidhamu, na kampeni zetu na hiyo safari yote tumeenda vyenye inafaa, na hatujai kuwa na vita, hatujai kuwa na shida yote, na Mungu awabariki, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Opponents wetu wote nimewashukuru sana kwa sababu tumekuwa na mashindano yenye haijai kuwa na shida. Na hiyo ndio ile mwito yenye tunatakikana tuwe nayo, ndio tuwe na Kenya yetu yenye iko na amani na hatutakuwa na shida yote. Tutafanya kazi hata kama siasa iko. Siasa tu ni ile tu mtu mwenye anakuwa na wazo lingine tofauti na ule mwingine, lakini sio vita. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Ngewa ĩsu yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte kĩsevenĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Nae fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Na ĩndĩ nĩtwasyokethya ĩngĩ tũendee na maũvoo. Asyai sukulunĩ wa mũsingi wa Koma Ranch ũla wĩ Matũngũlũ nĩmeenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũkunĩkĩla ũũngamĩi wa sukulu ũũ. Maineena na Mũtongoi TV, asyai aa nĩmaelesya maũnyungunyĩsyo moo kũkonia ndĩvi ya maelo ma sukulu ĩla yongelekete na amanyĩw'a kwĩthĩwa maitũmwa kana maitũmĩa ĩvinda yingĩ kũtũmwa mũsyĩ na kwasya masomo. Ĩngĩ asyai aa nĩmeũtũla mũtĩ mwalimũ mũnene Augustine Mawathe, maiweta ta ũtethĩĩtwe aimethukĩĩsya na kũvikĩĩa na kũmatelemya na ndeto sya numangano maũvoo ala mwalimũ ũũ wavyaĩa ĩtheka. Mboni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa wĩthĩanu. Maendee na kwosa matambya na kũsomethya amanyĩw'a moo, asyai aa nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ ũtongoi na ũũngamĩi wa sukulu ũũ. Kũweta maelo kana ndĩvi ya sukulu maendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda nthĩnĩ wa itumi ila maweta ta mate kũelewa nĩ syĩva. Sukulu witũ wĩ mũseo, lakini thĩna ũla wĩvo teiwe silikalĩ, sukulu wĩ wa mana. Na asyai nĩtũlalamĩkĩte mũno. Kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda, o tooka, tĩyĩumwa nĩ mwalimũ ũla wĩvo mũnene. Syana iina mũuo. Nthĩnĩ wa ũneeni woo meweta kana sukulu nĩmekwatĩtye mũno na kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea na mbee, ĩndĩ maendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ, maũndũ ma kĩũkwati maimavinyĩĩa namo mena ũkwati mũnini, kĩla meũweta ta mongelete ũito mwingĩ nthĩnĩ wa ndĩvi kana mbesa ii syĩkwendeka kũsomethya amanyĩw'a moo. Ta atũi ma Koma, ĩno nĩyo sukulu ĩla tĩkwetye yĩ yoka. Syana sikilya syatũmwa vu iilũngw'a. Asyai mayĩw'ĩkaa nĩ mwalimũ, mwalimũ akwetye kyaũ? Nĩ kava tĩvetangĩwa mwalimũ ũtetewe mwalimũ ũngĩ. Mbee, mũsyai ũmwe waĩtwe ngili 30. Kya kelĩ, mbomu ya sukulu ĩĩ twĩsĩ kũla yaendie nĩyavutiwe na eeyosea make aandĩka. Twĩ na woo mwingĩ mũno kwoou silikalĩ yũke ĩtwĩtaane sukulu ũyũ. Mwalimũ Mawathe na ũla ũngamĩte sukulu twĩna nake kwa nzĩa ya simũ nĩwaelesya asyai amwe ta mendee ũthi ũvathũkanu na ala angĩ, aiweta kana amwe nĩmatonya kwĩthĩwa na kĩeleelo kya kwaany'a kana kũtũnga sukulu na ĩtina. Not everybody will want development. Tumeitoa mbali sana. Na ukiangalia wazazi, they are around 100. I mean 800 or 9. Si ujiulize ni kwa nini hao wachache. You also advise them. Asyai aa nĩmaendeea na kũelesya kĩsomo kwĩ amanyĩw'a ta kĩendee na ũsyoka na ĩtina, amanyĩw'a maitũmĩa ĩvinda yingĩ yĩla me nzĩanĩ malatĩtye ilovia mũsyĩ, o yĩla namo asyai aingĩ mate na ilovia sya ũtũnga amanyĩw'a sukulu na maivikĩa na kwasya masomo. Mũsyai, vau Komaranji, nĩna syana syakwa syĩ grade 3. Na nalũngilw'e syana isu nũndũ wa mbesa sya tuition. Na nalũngilw'a nũndũ wa tuition, nathi nalalamĩka ndina mbesa. Na nĩw'o naumie nathi kwa head teacher. Ĩla naendie kwa head teacher, andũnga mĩthenya ĩtatũ ambĩa ABC. Wa katatũ ĩla naendie navika, ndaambĩthukĩĩsya, ambĩie ndenda ten nonsense. Tũmwenda, twenda avetangwe vaa athi, nũndũ o nake kũla ũtũaa akĩtĩte kumya mĩsyĩnĩ, nĩwaendie alũngw'a masukulu. Ndanalũngĩtwe vaa Saint Francis. Maendee na ũkũlya mũvea wa kĩsomo kũlikĩla katĩ na kũmetana na thĩna ũũ meũweta ta wĩmekũmbĩlĩte. Mwalimũ Mawathe nĩwaendeea na ũleana na ndeto syoo na aiweta kana vai ĩvinda waaĩsa ũtũngĩthya asyai kana kũlea ũmethukĩĩsya, na kana we nũkũelewa nĩmavinyĩwe nĩ maũndũ ma kĩũkwati, ĩndĩ mayaĩle ũkuwa nĩ nzeve. Kama niko na hii challenge, please, this is what I request you to do. Na hakuna mzazi ashakuja tukaongea na yeye akakosa kuhudumika, unless kuna kitu ingine yenye ni ma incitement tu, ni ma incitement which you might not understand. Na wazazi 800, 900. Aya maosa matambya, ithyĩ asyai nĩtwĩvangaa na tũimũlũngya na tũyĩkala ũu, na kana syana sitũ syonthe twĩkalye mĩsyĩ na tũyĩkala. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũtiane na kĩĩo kya alimũ na kana asyai asu, na twĩthi kĩĩo kya ene nthĩ angĩ kũya mũvakanĩ wa Kitui na Makueni nĩ kĩsionĩ kĩtawa Kĩaonĩ. Ũkũlyo nĩwaumw'a kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na kĩw'ũ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ sya kaunti kũthĩnĩkĩa thĩna wa kũthokoanw'a kwa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi na kĩla kĩendee na kũvĩndũa langi na kwĩkala kĩsũnzũnĩ, ĩtambya na yĩla yĩendee na kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma ene nthĩ ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ. Amwe ma ene nthĩ ma kĩsio kya Kĩaonĩ, kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Makueni, na ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya ta kũnyw'a na kũnyithya malĩu moo mĩũndanĩ, nĩmenda silikalĩ kwosea matambya ma kĩ-mĩao makambuni ala matonya kwĩthĩwa mayelekelya kĩko kyoo ũsĩnĩ ũũ na kũthotheea kĩw'ũ kyaw'o kĩthokoana. Kennedy Mũlinge nĩwe wĩna ĩ ngewa. Ĩũlũ wa ũsĩ ũũ wa Athi kwĩthĩwa wĩ umo wa kĩw'ũ kya kũtũmĩa kwa ene nthĩ ma kaunti sya Kiambu, Ilovi, Masakũ, Makueni na kaunti ingĩ sya kĩsũanĩ, kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ nĩkĩnengaa atũmĩi aa makyo ĩvinda yũmũ mũno ĩvindanĩ ta yĩĩ ya thano ya kĩla mwaka. Kĩĩ kĩkumana na kĩw'ũ kĩĩ kũvĩndũa langi na kwĩkala kĩsũnzũnĩ. Ĩtambya na ĩla aingĩ mekũĩkĩĩa ta kumana nakyo kũthokony'a nĩ kĩko kya kambuni kĩvathũkany'o ila syĩlekeelya kĩko kyoo ũsĩnĩ ũũ wa Athi. Yu atũmĩi ma kĩw'ũ kĩĩ kĩsionĩ kya Kĩaonĩ, kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Makueni na Kitui, na ala mataingwa umo ũngĩ wa kĩw'ũ mayĩkĩa ũima wa mĩĩ yoo mũisyonĩ kwa kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe mavinda kwa mavinda kĩũka ĩla ngilini nthũku vyũ ya kũaa makũyũ, ĩkĩthĩa ti waĩlu kwitũ kũkĩnyw'a. Ĩĩ, tũkĩka ũthyũ kũnyw'a kĩla kĩtaĩlĩte kyo nĩkwĩthĩa nokyo kĩw'ũ nũndũ vai kĩngĩ. Ĩĩ. Twĩthĩĩtwe na mathĩna nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ nĩkyũkaa kĩkavĩndũka kĩkekala green. Kyekala green kĩthaa kĩ na ũtethyo o na kũua, kũnyw'a, kĩthaa na mathĩna. Ningĩ nũnyw'a kĩw'ũ ũkwatwa nĩ mowau ũtamesĩ. Aya, wanyw'a kĩw'ũ kĩĩ nũkwatawa nĩ naĩ, ũikwata ũthi sivitalĩ, ũwau ũtekwoneka. Aĩmi ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kũtwaĩsya nĩmeakũng'ithya ũtee wa ũsĩ ũũ wa Athi. O namo mateũtiwa ĩtina kũkũnĩka nĩ kũthokoana kwa kĩw'ũ kĩĩ. Kĩw'ũ kĩu kĩũka kĩkethĩa nĩkyooka kyathokoana, kĩkethĩa kĩna kĩko. Na kĩko kyu kyooka, kyaoka twaĩkĩa mĩmeanĩ, yũka ũkethĩa nĩyakwatwa nĩ ĩla mĩdudu ĩtawa fungal. Na yakwatwa nĩ mĩdudu ĩsu ĩtawa fungal, mũmea ũsu ũndũ ũkwĩsaa kwosa product ĩsu ũtwae kwa andũ ala makwendaa kĩndũ kĩna quality, ndetĩkĩla nũndũ kĩndũ kyu kĩvika kĩ kĩwũu, na ũkĩsa kwĩthĩa nĩ mbesa syaku eka kwananga. Kĩĩo kĩĩ kya ene nthĩ kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kwathana kũnengana mwolooto wa kũthesya ũsĩ ũũ wa Athi kĩsionĩ kya Masakũ. Na ĩngĩ vakuvĩ mwaka ũmwe ĩtina wa ũla ũnaĩ seneta wa kaunti ya Makueni, na ĩngĩ ngavana wa oyu wa kaunti ĩĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kwenda makambuni ala mekũthokonya kĩw'ũ kĩĩ kya ũsĩ wa Athi kwosewa matambya mai ma kĩmĩao kwa vaita wa silanga watho wake, na ĩngĩ ene nthĩ ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kya ũsĩ wa Athi. Serikali ĩonane na makambuni asu, na kena ĩsyoke ĩlike vu nthĩnĩ, wĩse kwĩthĩa nĩyathi yasisye kyo, yathi yasisye makambuni asu ma purify kĩw'ũ, wĩse kwĩthĩa nĩkyavika kũu, ananchi ala me kũu meke kũaa, nũndũ twavika mwei wa 11, mwei wa 10, wathi katika dispensaries level 4, ũkaa ũkethĩa andũ aingĩ, na ala makwetye kwambĩa kwasya mealw'a nĩ ĩvu, nĩ amoeba, nĩwaesa kwatĩĩa ũkĩthĩa nĩ kĩla kĩw'ũ tũkwetye ũkinanga. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makueni. Na ĩndĩ vau nĩvo ngũvika mũthya wa Ũsakũani 2022, vilingi wa maũvoo, na ndaumaalĩte, kwa oyu kwĩna mathaũ maendee ma EPL, nĩ Crystal Palace nĩ vathei kwa vathei na Brentford, ndatĩka ya 32, na ndatĩkanĩ ĩsu ya 32 nĩ kana Fulham maendee na kũthaũka na timu wa Brighton, na nĩ vathei kwa vathei. Ndatĩkanĩ ya 18, Southampton na Chelsea nĩ vathei kwa vathei, na ĩndĩ ndatĩkanĩ ya 2, Leeds United maendee na kũthaũka na Everton, na nĩ vathei kwa vathei. Maũsũngĩo ma mathaũ asu ma EPL nĩtũkũetea mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na ĩndĩ ndimina vyũ, ndekũlwa nĩ kũmwendea mũnyanyawa na mũthũkũmi tũthũkũmaa nake, Joseph Kawinzi, mũthenya mũseo wa kũsyawa. Happy birthday, kamwana. Na ĩndĩ ĩsyĩtwa ĩsu ya kamwana twenda kwĩveta wĩtwa mũtumĩa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda andetheesye kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kĩwĩoo kya kwaĩla, tũkomane ũnĩ kwakya saa 1 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka vaa Mũtongoi TV. Kwa oyu, tiwa nesa.